La nieve. Quiero que vueles, dijo el amo de la casa, y la casa se echó a volar. Anduvo a oscuras por los aires, silbando a su paso, hasta que el amo ordenó: quiero que te detengas aquí. Y la casa se paró, suspendida en medio de la noche y la nieve que caía. No había esperma de ballena para encender las lámparas, de modo que el amo de la casa recogió un puñado de nieve fresca y la nieve le dio luz. La casa aterrizó en una aldea Iglulik. Alguien vino a saludar y al ver las lámparas encendidas con nieve, exclamó: «La nieve arde», y las lámparas se apagaron.